Hi, Assalamualaikum. Welcome back to TMSP Vlogs. And so nagtalo kayo in topic taro na ini amon Ukraine. May ta in Russia na muno pa Ukraine. Muna natin yung tasway amon Russia. May ta siya na muno. Uno ba inpun sabab. So inpunan niya amon Russia obsessed siya ha pagyanon warm water port. Atin niya amon jambatan atau pagdurungguan sing kakapal-kapalan. Hambuk dain jambatan warm water port sin Russia amon ha Sebastopol ha Crimea yaon misalnya niya nakaw niya rin ha Ukraine. So den don mismo inpuunan pagto Ukraine kunin masabot sabab bin Russia kaya kulangan siya warm water port hangkan siya dito di niya butanan in mga hula ha na kuliling niya ha panagnaan na pang takitaon ha map niya geography sin Russia intang papataas mon Arctic wayroon dagat nanukas sin ice jari di siya to pun hinangon butangan jambatan pasal di kalabayan sin kapal business kapal buno sin Russia mismo jari way kalabayan niya pa wa iban di manaw in business niya way pag-usahan niya mari siya pa to yari in Jipon nakahapa mari siya palaway sa biyawnin NATO nakahapa in Jipon pro US in NATO hinangan sin US jari nalibot siya wayroon kawaan niya aw nang bukdan kawaan niya deng ha Ukraine to Crimea mismo amo yun inay ang port Sebastopol labay deng ha Black Sea latos pa Mediterranean Sea amo yun tuput tunggal na ng port niya ang kanya nakaw yakawin annex na in Crimea deng ha Ukraine asal din doon aw nasal issue sin Ukraine iban Russia so suko sin pangdaig niya yun nara niya agad nagkalo pasalin mga hula halikusan niya yun pagkas desab alisin Soviet Union amon Russia nakauna mga nakauna Soviet Union biyaon Russia amon dyan nahula kay siya paang putag lima hula amon kapag butas kanila pagubos na may ta siya masinaman na muno sin nabubutas na sila sinyaon na on labayan niya ha Crimea hati niya on na jambatan niya warm water port niya ha Crimea may ta siya mamuno pa ha Ukraine namuno siya biyawon ha Ukraine sabab sin US in sipat sin US dahing tagna siya internationalist nabasa in siya pulis sin dunya jari CNO hanlong ta sin dunya kabayaan niya jari pagkabiyato mag-expand siya sin influence niya atau power niya pasal siyusuin maluwagin sakop niya hula matawd sakop niya hula matawd bakay niya siya in makusog Soviet to pagkabiyato in US sipat niya internationalist magpaluwag sin kawasa in mga kahula-hulaan ha lekusan sin Russia amon mga bakas ahli atau members sin Soviet Union piagsud yan sin US amunin nagpakalamod na pamangan nato mga bakas ahli sin Warsaw Pact nakasud pa nato nahilwala in Russia ron asal din in Russia din na siya mapaya na siya kaya amuhan na US lamod na rito in Ukraine biyawon in Ukraine wayron siya sa pali wayron siya nakalamod ng NATO in president niya biya kaya hamutan sin Russia biya aun biya niyat niya magsapali iban atau duma magbagay iban US amo yawnin na ng sawab sin Russia na muno pa Ukraine pasal di mabaya in Russia mamakay in Ukraine pa US jari kanya biyono in Ukraine unin natin niya to long na World War 3 wayron bukon malayo pa kita pa World War 3 ininihangan siya nag-warning in Russia in Putin pa Ukraine niya Putin ha Ukraine Russia na sibi jari di niya to diyan butasan di niya butanan important ha Russia in Sebastopol port atau jambatan ha Crimea yun amon labayan niya pa Mediterranean Sea pag-usahan iban paglabayan sin mga kapal bubuno niya so impossible butanan sin Russia in Ukraine jari bangin US sumud maun manasat ha Ukraine tanto kabisan in Ukraine natin niya to layo pagita pa World War 3 injumato hingan magbuno refugees matumari kamatayan sundalo matumari civilian may nang victims sin pag kahalan ini in solution dito subay siya in presidency in Ukraine subay siya mag-balance in power niya balance of power di siya manjari magpakiring pansi pakatuto ibang lawa ibarat kapal inang bukula bang makalando ikiring pakid nga
amunin malunod na siya. So may ngat mag-balance in captain atawa president sing kapal, uhan sing kapal. In example, biya kan Duterte, biya ba kay in China, biya ba kay in Russia, biya ba kay in US. Whereon dapit niya matumari. That's all. Magsukol. Bye-bye and assalamualaikum.